Everybody here is having fun. This table, I don't know. E be like say una contribute come. So una dey contribute laugh. This table, e dey happen o. Make us laugh and stop complaining. I should make you laugh. E get one man. I understand how you feel, my dear. You no fit laugh when we dey pay for drink, never laugh. He go ask you what is funny. Next time, he no go carry you come out. At least Mohbad death now don let una know say no be everybody go reach 100 as you dey think. So you wey dey get savings, chop am o. You fit no dey alive meet that thing wey you dey plan o. Enjoy life. Enjoy the best of life, man. Have fun. Forgive. If person offend you, forgive. Nothing dey. Bro, around the world, every single day, Google am, over 150,000 people dey die. And you say, "Man, get savings." When I no know when e go be my turn. But if I make 100,000 a day, I dey chop 99 too. Nothing concern. The remaining na POS charges. I dey craze. Man save for who? For next of kin. When I die, when my next of kin reach bank, dem go hold am. He no know say I dey go bank before I die. If he say go go there, go inherit money. E be like say he dey mad. Big shout out to all the comedians that performed tonight. Just I don already do shout out to Mohbad, man. I feel sorry for that guy and his family. 27 years. Wow. And next month here now go be 31. You know, see one thing about life, eh? You go dey feel say you young till you hear another person, you know. No, I didn't say 40. I said 31. Sir? Anyway? Well, I'm just 31, man. No, I'm still 30. Now, next month I go be 31. I never reach. Death, man, tell you the truth, eh? Death no dey fear me. Death dey even dey funny to me. The fact say we just come this world, come hustle. We no come with anything, no. Go hustle, die. Dem just tie us for white cloth. Those of una wey see video wey dem take put Mohbad for casket, the casket no even size am o. See how dem bend the neck. Those of you that saw it, you know what I'm talking about. Instead of wey dem go use him money, no be say he no get o. He get o. Dem just see the one wey no size am, dem just manage am. Dem bend the neck. And if reincarnation is real, Mohbad go come life again. But once una just see who dey waka like this, na Mohbad be that, 'cause dem don twist him neck for life here. Just enjoy life. That's all I'm trying to say. Because when you die, eh, you know say this life, eh, some people no dey popular till dem die o. Mohbad die yesterday. Today, three of his songs dey Spotify top 10. Three. Three. Nigerians dey celebrate bad thing. Well, I'm happy. Everybody here is having fun. This table, I don't know. E be like say una contribute come. So una dey contribute laugh. This table, e dey happen o. Make us laugh and stop complaining. I should make you laugh. E get one man. I understand how you feel, my dear. You no fit laugh when we dey pay for drink, never laugh. He go ask you what is funny. Next time, he no go carry you come out. Baba, e be like make you dey chop suya wey no be you buy. Na Holy Spirit go tell you when you go take another one. Suya wey no be you buy, na that time you go know say you lack blood. Na so you go dey chop cucumber like who dey craze. You dey chop cucumber, dey chop onions. Suya wey dey your mouth don finish, but you go still dey chew mouth like say something dey. You dey wait make who buy first take, make you take. Because you get where you go too take, you go vex. Life na brain brain. The only brain wey I no get wey vex me, I wan rent house for mainland where I dey stay. I for wait make this September rain start. I go rent house January Ozuo. When rainy season start, I dey stay upstairs. Rain fall, I open my window, open come out for my balcony, water full ground. Now call the agent. I say, "Baba, why you no tell me say na so this house be?" He say, "Wetin happen?" I say, "Water full the whole compound." He say, "Water reach your room?" I say, "No." He say, "Wetin be your complaint?" I say, "Water dey ground, I no fit comot." He say, "Must you comot? What if na God use rain prevent bad thing wey wan happen to you for front?" I say, "Baba, that one no concern you. I wan go show." Na he say, "No, no be must I comot." Man, you dey for balcony, dey look. Say na him dem dey call Ocean View. Baba, if you see wetin we dey see for mainland, eh? Oh, forget o, this Bet Naija wey I mention now. If you dey here, you never play Bet Naija before, you don't know what it is. You've not played. Baba, you don't know wetin God do for you. Bet Naija dey two types. The one wey you go play, carry ticket, go house, go wait make match start. Then you get the one wey dem dey dey there as you dey play am, you go see baby dey run for TV. Matured man, family man with children o, go stand for front of TV dey shout, "Chelsea, dey jo, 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 one goal, jo, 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 jo." You go squeeze ticket throway. Baba, wetin that thing dey chop people? Na one day wey Bet Naija chop me. You know say that thing, if e never chop you, you no go know say na devil get Bet Naija. You no know. See how you go take know say na devil get Bet Naija. E get the way dem go take chop you finish. As you reach house, you go cry. Say me wey get 100K, slippers I no buy, shirt I no buy. I even reach restaurant, I tell them say 1,000 a plate too cost. Carry 100K dash Bet Naija. You go hold Bible. Come use your mama swear. If I ever play this Bet Naija again, make my mama die. Now you know say you love your mama, and e sure for you say you no fit break that curse. Now, see how you go take know say na devil get Bet Naija. After you swear that swear finish, that night rain go fall, una transformer go spoil. In the morning, your phone don off. Nowhere to charge am, only that Bet Naija on gen. You come carry your phone, reach Bet Naija. Now, you remember your swear o. So as you plug, see where dem dey play game here o. You plug charger here, just maintain your business. As you dey here, wetin you go come hear for here now? Ọpẹ́ o, èmi ni mo jẹ 50 bay, Ọlọ́run, èmi ni mo jẹ 50 bay, yeah, come on. You dey here. You come turn back. E come be who you dey always dash money o. You come tell am, "Congrats o, Jide, nice one." You continue. See where devil go come involve you. You come call the girl wey dey play. "Precious, play 500 for everybody." Dem don count you join. 500 naira ticket for everybody. Now, as dem count you, you come keep your phone. You come dey murmur to yourself, "God forbid, my mama no go die. After all, no be my money. The person wey dey help me. Let me play two up, two down." See where you go confirm say na devil. You see that game, once you play, you go come. As you play two up, two down, they will give you three seven. People dey play Bet Naija know. Dem no dey ever get normal money, 3,000. No, something must dey on top, 3,250. 3,680. You who get Bet Naija go come dey drag 18 naira. I no dey give you 15 naira if you dey owe me here. They go come leave am for you. You go come collect three six. Instead of where you go run now, you no go see run o. You go dey there. Yes, after all, no be my money. I cover my mama with the blood of Jesus. Nothing go happen to my mama. Let me play two for seven. And one thing about Bet Naija, once you don chop, game wey you no dey play before go begin your crazy. Wetin you dey play before na two up, two down. Now you go dey play four up, eight down. Before you know, then you don dey go the 20,000 again. Now you go begin cry. Shebi I don talk am say I don. Baba, addiction hard. If you are addicted to something, it is hard to quit. That's why I always advise people. You know, my bros Gandoki, he dey give sex education. Me, I give life education. Listen to me. You understand? Women are addicted to attention. E be like drug to them. Na men be the dealers. If man no give you attention, e no dey work. Men are addicted to sex. Na women be the dealers. If woman no give you, no matter you take bad reach, no matter you take strong reach, you no fit dey here swear say you never beg girl before say, "Oh yeah, let me just put it, I will not move. Let me just stay there like that." Baba, even Shekau wey dey lead Boko Haram, e dey live in bomb. Dey beg girl. Make I just put am one month. I no go move. I go stay there like that. That's how it is. Women no dey view sex the way men take dey view sex. You understand? That's why women dey feel say if they sleep with man, man go like them. If you dey here, you don sleep with man before, and your mind is after you sleep with her, the man go date you. Can we take 1 minute silence for you, please? Or you get mental problem. Listen to me, men and women don't view sex the same way. Man go give you attention to get sex. Woman go give you sex to get attention. That's why when una fuck finish, she go say, "So what are we now?" She wan know, 'cause una don fuck. So she wan know, wan ask me what are we? I say we are sinners. Let's go and beg God for forgiveness because be like say na mental problem. I don't know what you wan hear from my mouth this early morning. You dey craze. Which one be what are we now? What you will be before? So sex for man and sex for woman no be the same. That's why you no go blame women. The only thing wey dey vex me, you comot for your house, come my house, I touch you. You say, "Why didn't you tell me this was why you invited me?" Perpetua, you no know wetin make me invite you, now you shave come. That's why I tell men, don't listen to what women say they want. Listen, women don't know what they want. Oh, women, I go just give you two proof. Number one, girl go tell you, "We are adults. If it's sex you want, you tell me. If it's relationship you want, you tell me." Once you say it's sex I want, na your mama you go fuck. Na your sister you go fuck. Na she wan hear truth, but no be the truth she wan hear. You see say dem no know wetin dem want. So that means she wan make you talk truth, but she no wan make you talk truth. Women are mysterious. That's why I don't know the problem wey women get with men. You get belle, your craving no dey come for morning and afternoon when shop dey open. Na night when everybody don close. You, which child do wetin? You come tell me say na crocodile barbecue dey hungry you. Normal barbecue sef, I no fit see that time. To wetin dey even vex me? You dey hear, you come ask now, if I don see crocodile barbecue, which one should I buy? He say, "Oya, buy suya. If you see chicken suya, you buy." You go go, maybe you go drive, comot, maybe you dey stay for mainland. Mainland, 8 o'clock, everybody don close. You go come island, waste fuel, buy, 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 buy. As you reach house, you come give am. The next thing wey you go hear now. Well, that time you went out, jare, I don't feel like drinking garri, so I just drank garri. I'm okay. Nothing. I'm not really hungry. Perpetua, you make me comot by 2 a.m. You say you don't hungry. You go chop the chicken this time. Now you get problem for this compound. That's how women are. They don't know what they want. They don't know. So you wey be man, once you marry, na count down to your grave. Listen to, wait now. If you marry good woman, your age go multiply. Maybe you suppose live reach 50, you go reach 60. If you marry bad one, let's take 1 minute silence for you in advance. Because whether you like it or not, the bad ones plenty pass. Even the small good ones wey dey, the other bad ones go dey deceive them. Women lie to women. Women dey believe themselves easily, and some no. So dem dey use am deceive other ones. You go see girl go dey tell her fellow girl, "Hey, see the way your boyfriend is talking to you." Wetin you talk? You tell her say make he come cook, say you dey hungry. See the way your boyfriend is talking to you, like, gosh, like, oh my gosh. Jude will not try that with me. Na lie o, she dey pack fufu for her house. But she no go tell you. Women, I need you people to be observant. They dey deceive. Shebi na so Linda Ikeji deceive una finish, she go carry belle born. Most of una wey reject men. Linda Ikeji don born. Where your own? Women deceive women. Women are collective thinkers. For spiritual realm, all the women dey the same WhatsApp group. That's why if woman disappoint you around 10 for night, any other girl wey you call, wetin you go hear na? "Hey, yeah, and I was at home since morning. I didn't even know." You call the beggar, "Just take boat. Any amount I will pay. Say no, they have locked our estate gate. Call 20 girls na the same thing all of them go tell you. Women are collective thinkers. So as a man, if you are not ready financially, spiritually, emotionally, physically, I wan put grave, but I no know how they take put leaf for there. Grave, really? Because you go soon die. Marriage be like secret cult. People wey dey inside no fit tell you wetin dem dey face till you join. You go go meet married man say you wan go school, he go tell you say he no get money to support you. You go tell am say you wan do business, he go tell you say he no get money. Tell am say you wan marry. Don't worry about the food and drink, I will take care of it. He wan make you do quick, make you come. So that una go plenty dey discuss. After 3 months wey you marry, if you meet am say, "Chairman, you get wetin I wan tell you, abeg. I no know say na like this my wife be." They say, "Na wetin we too wan tell you since, but we no know as we go take tell you, 'cause that time you never marry." If you see 10 married men dey discuss, nine get the same problem inside the hotel. You go dey think say all their wife relate. Na so life just be. So as a man, have fun. Enjoy life. Today wey you see now, you know nobody promise you tomorrow. Enjoy yourself o. Enjoy o. I know why they say enjoy, because if big man die, poor man die, no be the same burial, no be the same cry o. You don see where big man wife dey cry? To die go hungry you, shaman. She dey carry bodyguard. Bouncer go follow am too. All those ụmụnna and ụmụada, they no fit near am. Bouncer go dey throw away people. As dem dey pour sand, you see the woman go go where her husband, dem dey bury her husband. Wear Gucci jean, wear Versace polo. You come dey hear cry. Baby, I love you, but God loves you more. I'll miss you, baby. But I want to promise you something today. Your estate in Port Harcourt, nothing will happen to it. Your house is in Ikoyi, nothing will happen to it. I will not mismanage your funds. Your children will go to the best schools. Her friend go come carry her, go inside. You don see where poor man die? Him wife no dey cry say he die. Him wife dey cry for the problem wey he leave before he die. As a man, you no really useful. Listen to me. A man is as useful as the value he produces right here, right now. Not what you do yesterday o. You fit give girl 10 million yesterday, tomorrow he go tell you say, "The problem is that you don't love me." I don't love you now, give you 10 million yesterday. That's how they think. Women no get memory card, they no dey remember. So although if you think say you dey give woman money so that she go love you, can we take 1 minute silence for you, please? This night we go take 1 minute silence, tire. Poor man die. Wetin the wife go dey cry now? Hey, who go pay the children school fees? Who go pay the children school fees? Wetin I go tell landlord? You see say no be your death dey pain am. Na things wey you leave before you die. Big men don make life easy. Big man pikin go carry remote, put GOtv or DStv. They no dey turn antenna. You know when we turn antenna? You know when we dey roll bamboo, when they put fluorescent, say na im be antenna. You know when we dey... Oga, which one I talk wey you like? Make I continue the topic, I take abeg you. Reality. Bro, listen to me. Oga, forget say the band don comot. I know how many pieces. Nowadays, oga mi, things don spoil. That time when we dey grow up, if una wan watch TV, e dey get one person wey dem dey send go turn antenna. On Sundays, you know the program wey we dey watch on Sundays that time? Papa Ajasco and Company. Manufactured by Wale Adenuga Production. Nigeria's number one. On Mondays, get their own program. This life is beautiful. Sweet. Which one did you do on Wednesday o? Everyday people. Yeah, yeah, yeah. All right, Wednesday. Thursday is a super story for NTA, 8 p.m.